Tere! Selles videos puudutaks sellist teemat, nagu seda on reinkarnatsioon ehk siis ümbersündimine. Kui sa selle peale veel pole mõelnud, siis on aeg seda teha ja lahti mõtestada enda jaoks natukene see, mida see tähendab sinu jaoks. Võib-olla oled sa siiamaani mõelnud seda, et ma elan ainult ühe korra, see on mu ainuke esimene ja viimane elu ja ongi kõik. Mis siis nagu juhtub, kui sa niimoodi mõtled? Sellisel kujul on tegelikult ju lihtsam elada. Sa ei pea vastutama enda tegude eest, sa ei pea muretsema, mis iganes võib juhtuda minuga hiljem kunagi, eks ju. Ja palju lihtsam on elada, tundub. Aga läbi selle on ka sind lihtsam kontrollida. Ja panna sind uskuma palju lihtsam mingisuguseid piiravaid uskumusi. Tegelikult on siin nii-öelda siis inimesed ja teatud olendid, kes mõistavad, teavad, kuidas tegelikult see kõik töötab ja läbi selle nad lihtsalt manipuleerivad ja kasutavad inimesi ära põhimõtteliselt. Kui sa vaatad näiteks enda ümber, kui erinevad inimesed on, kui palju nad on võimelised tegema midagi, kui erinev see kõik on, vaatad näiteks nende mingisugust füüsilist seisundit, on see siis seotud tervisega, mõned sünnivad juba mingisuguste kõrvalkalletega, füüsiliselt mingisugused tervised probleemid, psüühilised probleemid ja võib-olla vaatad iseennast mingid hirmud, mis sul on seotud mingisuguste asjadega, mingid foobiad näiteks, on ju, kuskohast see kõik tuleb. Kui sa ise pole nagu võib-olla kokku puutunud võib-olla mingisuguse konkreetse õnnetusega, aga samas sa kardad nagu seda, eks ju, siis ongi see, et see tulebki nagu sinu mineviku eludest. Siit maalt tulekski nagu avada ennast ja sellele, et on võimalik, võib panna küsimärgi alla see, et aga äkki ma olen ikkagi kehastunud rohkem siin planeedil ja et see ei ole ikkagi mu esimene elu. Pane see enda jaoks küsimärgi alla ja sa hakkad lihtsalt märkama neid mingisuguseid asju enda ümber, mingisuguseid situatsioone ja sa hakkad seda rohkem lahti mõtestama ja nägema seda suuremat pilti. Ja see ei ole ainult see, et keegi ütleb sulle, et sa elad rohkem kui üks elu või oled elanud rohkem kui üks elu, vaid sa tunned seda oma südames ja lihtsalt võib-olla tulevad mingisugused mälestused minevikust, mineviku eludest ja sa lihtsalt tunned enda peale, et sa oled ikkagi elanud kõvasti rohkem kui selle ühe korra. Ja läbi selle saavad ka nagu tegelikult ennast võimalusele muuta oma elu, tegeleda oma mingisuguste psüühiliste probleemidega, kus sa nagu siis hakkad tööd tegema endaga ja põhimõtteliselt avad ennast nagu suuremale vabadusele jälle läbi selle. See on oluline teema, millest peaksid mõtlema ja ümber mõtestama selle enda jaoks, sest see avab sind uuele elule põhimõtteliselt.